Mina olen Tarmo veebilehelt Meile meeldib mängida ja ma ei olegi ammu midagi pakist välja võtnud. Sel korral on meil pakist välja võtta midagi, mis on seotud 20. oktoobriga. Nimelt tuleb 20. oktoobril välja PlayStation 5 armastatud mänguseeria Ämblikmehe teine osa. Või noh, te võite midagi arvata, et neid on juba ikka kaks tükki olemas. Sest on ju Marvel Spider-Man ja siis on Marvel Spider-Man Miles Morales. Aga Miles Morales oli pigem niuke kõrvalosa, eks ole. Kõike oli selline lühem, kompaktsem, mõnusam. Ja nüüd siis Insomniac Games teeb Marvel Spider-Man 2, mille põhirõhk on siis tundub, et Venomil. Et Venomi tegelast te kõik ju teate. Ja kes on siis eelmisi Spider-Mani mänge mänginud. Need kindlasti ka aimavad, kust kohast see Venom nii-öelda sümbioot siia universumisse tuleb. Aga kuidas Peter Parker selle endale saab, seda me veel ei tea. Et ta on juhel, et ta mänguvideos, mida meile näidati siin juba mõni kuu tagasi, et seal ta oli selline agressiivsem ja kurjem ja nagu ikka, kui ta selle Venomi kostüümi selga tõmbab. Siis tujule palvaks. Võim lööb pähe nii-öelda. Aga täna olen ma siin siis selleks, et võtta karbist välja Marvel Spider-Man 2 pult ja Marvel Spider-Man 2 PlayStation 5 kaaned. Nimelt lasti need lasti varem välja, et nüüd pult ilmus Eestis siis 1. septembril, seda peaks seal poodides olema. Ja kaaned ilmusid Eestis nüüd 8. septembril. Et neid ma ei tea, kas enam kuskilt saada väga on. Võibolla mitte rassast. Mina sain ühe komplekti sealt. Ja et kes tahab endale siis PlayStation 5 niukseks uhkemaks teha, siis nüüd on selleks võimalus. Sest teadupärast on PlayStation 5-l need välised kaaned vahetatavad. Ja kui konsool kunagi avalikustati, siis me kohe kõik spekuleerisime, et nüüd Sony hakkab nagu unnikuseid kaasi tegema, et me saame endale ise konsooli luua. Aga tegelikkuses nad tegid mõned värvilised variandid ja sellega asi piirus, et mingisugused Horizon Zero, Horizon Forbidden West ja God of War Ragnarok ja sellised ei saanud ühtegi niisugust kaane komplekti. Et Ragnarok sai küll puldi, mis on juba väga äge, aga nüüd siis lasi Sony välja niukse kohe spetsiaalse konsooli, et kes tahab saab osta ka uue PlayStation 5, täpselt sellise kombinatsiooniga. Aga kui teil on juba PlayStation 5 kodud olemas, siis piisab ainult siis sellisest komplektist, et teha endale oma Marvel Spider-Man 2 eriversioon. Ja seda me täna tegema hakkamegi, et kisume minu vana hea PlayStationi valged kaaned küljest ära ja paneme need asemele. Aga esmalt võtame kõik karvist välja, et siis saame rahulikult imetleda neid, millised välja näevad. Alustan puldist äkki. Pult on selline pisem, pisem karb. Et mulle väga niisugused eri disainiga puldid meeldivad. Et mul on PlayStation 4, ma siis esim riivuri taga mul ei näe. Mul on PlayStation 4, omadest on olemas siis God of War ja Star Wars ja mul on veel selle Gran Turismo spordipulte ja mul on alati niisugused erilised puldid väga meeldinud. Siis mul on väga meeldiv näha, et siit koorub välja selline pult. Pool punane valgete nuppudega. Jääb poolt vähemalt must see. Aga ma peaksin ütlema, et laivis on see punane värv tunduvalt tumedam, kui ma arvasin. Et ta video peal näeb välja selline ergas praegu vähemalt minu arusaava järgi. Tegelikult on ta niisugune tume punane. Et aga näeb päris stiilne välja. Mulle täitsa meeldib. Ma seda loodan, et ma saan kohe küntega ära ei kretsi. Kui seda mängida. Nii, pult on siis selline, pane kohore kõrvale, kui teil on kodus valge pult, siis nüüd ta läheb välja selline süngem.
Aga nii, kui on pulli pülk, vaata, vaata, teeme hea pulli siis. Seisa. Ei seisa, hea küll. Nii. Muidu tuvasjokk nagu tuvasjokk ikka selles mõttes. Puud funksioonid peaks kõik olemas olema. Spider-Man logo puutevlaadi peal. Ämblikmeeste fännile peaks meeldima. Ja võtame karbist välja ka kaaned. Kaasteid vahetada peaks olema üldiselt lihtne. Ma olen oma PlayStationi neid valged kaasi paar korda küljest ära võtnud. Oh, siin on mingisugune paper. Nii. Noh, tule välja nüüd. Hapsti. Nii. Mis meil siin siis on? Aha, üks. Ja. Oh. Nii. Nii-öelda pealmine kaas on siis... Jälle selline. Kui mõtleks, et pult, videos ei tundu, aga ma laivis ütleksin, et pult ja see on natukene erinevalt punased. Aga väga vinge ju. Või mida te arvate? Kommenteerige, kus te paneksite sellise te PlayStationi külge. Mina ei vastas panen. Tagakülg on must. Pole meie hullusin. Nii. Paneme selle korraks siia ära. Ja siis on ka alumine kaas. Mis on juba üleni Venomi oma. Ma paiksin täna välja, kui ma siit PlayStation logoseks saab piiluda. Aga võt siis selline, et kes PlayStationi püsti hoiab, saab siin mõlemad külge raha. Kes pikali hoiab, näeb ainult ühte külge. Aga alustame siis seda operatsiooni. Vaatame, kuidas välja tuleb, kas ma murran midagi puruks või mitte. Mul tavaliselt midagi kära lõhkud ikka õnnestub. Nii, kus ma oma PlayStationi panin? Ussui! Ei, on ikka paras purakas. Nii, minu PlayStation. Launchis peale olnud minu true kaasane. Ja nüüd ta saab endale auga uue kuue. Et nende kaante vahetuse juures, kui ta varem ei ole seda ära teinud, siis neid kaasi saab suhteliselt ära võtta. Et tegelikult on see niukene, nende alla on eks ole nagad, kui te panete tähele siin selle peal. Ja ta on tegelikult kinni, ütleme siis, ta on need kaks üle, mis hoiavad teda korralikult kinni. Et te peate nagu tõstma üle üks turka ja seda lõps, natuke enda seemale lükkama. Ja siis tuleb kaas pealt ära. Nii. Vaatame, kas mul õnnestub nüüd ämblik mehe kaasi tagasi panna. Et tagasi paneme soonti lihtne. Panete need nagad vastavate saukudesse. Nagu kukub ise paika. Aga seda peate korraks klõps. Klõpsuga paika lükkama. Nii, alumine külg tuli minust natuke raskemini mul ära. Sama on ühe korra võtnud. Oi, näed ei tulki. Tuli ka täitsa kergelt. Ei pea siin jõud rakendama. Natuke tõstate ja tõmbate. Tõstad, tõmbad. Väga lihtne. Nii. Ja paneme siis. Klõps. No nii. Ja. Vaat selline mürakas on nüüd. Kes püsti hoiavad, saavad näha ilmselt mõlemat logo. Mina arvastan seda pikali hoida, nii et minul ta jääb umbes niimoodi, kui ma jala alla panen, et mul on see jalg on riiulis. Seda ma teeks pealt nagu niimoodi paistma. Vot selline. Salumispilti mina kahjuks ei näe. Aga niimoodi täitsa uus ja uhke on, nagu ütleks vahe. Selline. Paneme siia poole siis. Niimoodi. Eks ole? Et sellise konsooli võib ka ämblikmehe mängu ootama jääda küll. Et kaua pole on jäänud. Nagu ütlesin, 20. oktoobri tuleb välja.
seal ämblik mees kakleb siis koos Miles Moralesa ja Mary Jane ja kelle, kes teab kellega veel. Et kakleb seal siis, no ma eeldan, et Venomiga. Siis on seal veel Kit Craven, Craven the Hunter. Siis peaks seal olema Lizard, ehk siis Kurt Connors, keda me ka ühes eelnevas mängus nägime. Keegi oli veel. Appi, keda ma unustan? Venom, Lizard, Kit Craven. Ei mäleta. Äkki keegi on veel. Kindlasti keegi veel. Pätte on ämblik meil külge jalaga ja kätega nautada. Ja nüüd kui ta siis Venomi jõu endale saab, siis ta on veelgi kangem nautaja. Nii, oeh. Aga nüüd on mul selline PlayStation. Näeb väga vinge välja. Ootaks, et tunduvad ilusam kui valge. Eks ole? Kuidas elavate? Kirjutage, joonistage, kommenteerige, mõnitage. Destruktiivne kriitik on ka äge. Et kirjutage alla, mida teie arvate sellisest disainist. Ja et kas mingis mängust võiks veel sellised teha. Ma võtaks Twisted Metali kaare teha meelega näiteks. Ja juhul kui see kunagi välja tuleb. Siis seni kaua elame läbi ämblikmehe kantega. Onju. Oli meeldiv. Vaadake meid jälle. Nägemist.